Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para pinisepuh, para tokoh masyarakat, langkong-langkong dâ' salèrana sè molja Ustadz Bahruddin Rasyidi sareng Nyai Nadhirah, jhughânan dâ' Ketua Muslimat Nyai Maftuhah, Muslimat Al-Hidayah Nyai Maftuhah sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' tarètan bhâdhân kaulâ, Juhaslia sè ampon ngonjhâng bhâdhân kaulâ dâpa' dâ' ka'dinto kalèngghiyân ka'dinto. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn kaparèngana rejhekkè sè bânnya' dâri Allah. Mon amin, tanang angka', ghi. Samoghâ èparèngana lanjhâng omor sè barokah. Rejhekkè sè lèya' samoghâ bân Allah èpaghâmpangngaghi, ya. Sè hadir sa'at samangkèn samoghâ ana' potona èpamolja'a sareng Allah. Kalakowanna èdhâddhiyâghi kalakowan sowarghâ. Ghi-lèngghina dhâddhiyân ghi-lèngghiyân bâdâna neng è Yara Mahsyar kalabân salamet ngaollè ob-obna Allah. Amin, Allahumma. Korang mantep mon kaulâ bâdâ è attas. Pas ngambulla. Ta' langkong kaulâ biyasa neng bâbâ. Orèng binè' ta' ollè neng attas, neng è bâbâ, ghi. Ajunan kaulâ atanya mangkèn dâ' para hadirat. Sè hadir, sè èonjhâng sa'at samangkèn, cinta napa bhunten ka Pangèran? Cinta napa bhunten ka Nabbhi Muhammad? Mon lakar cinta ka Pangèran, anèka kaulâ ajunan sadhâjâ kodhu bâdâ tandhâ. Napa tandhâna ajunan cinta ka Pangèran? Bâ, mangghi. Jhâ' kaulâ atanya. Napa tandhâna ajunan cinta ka Pangèran? Jhâ' ghi' ghuru ètanya'aghi la loppa. Jhâjhân lagghu' bâdâ sombhângan mènnya' nyor. Ta' kèra loppa tempat lagi. Kaulâ atanya bâgiyân sè budi. Napa tandhâna ajunan cinta ka Pangèran? Bhendher kabbhi dâ' sè ghâlèro. Namong otamana sa'at samangkèn, dâ' tandhâna ajunan cinta ka Allah, buktèna pangajiyân ta' kasusu sapalèman. Kaulâ enga' lambâ' onjhângan ka'iyâ kol 9 orèng molè kabbhi. Kaulâ yakin sa'at samangkèn orèng jhâlma penduduk ahli sowarghâ. Sèttong, tandhâna kaulâ ajunan cinta ka Pangèran, sa'at samangkèn kaulâ ajunan èonjhâng Pangèran dâpa' ka masjid panèka. Èngghi napa bhunten? Tandhâna kaulâ ajunan cinta ka Rasulullah, dhi'-ngodhi'i syiar aghâmana Allah. Rèpot mangkèn sè dhi'-ngodhi'ina syiar, Bu, ngghi. Rèpot sè pas bâdâ pangajiyân akompol nga' samangkèn rèpot. Jelas, bilâ manossa ampon èonjhâng Allah, nèka nyamana manossa pèlèyan dâri Allah. Amin. Samoghâ èpèlè adâ' paghi' bâdâ è Yara Mahsyar, kaangghuy maso' dâlem sowarghâna Allah. Yo, dhâbuèpon Rasulullah sè ghuru, sèrana orèng ngajhi, abâ'na posisi ngakonè atas dosa-dosa yang telah diperbuat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kautamaan, aparèng ghânjhârân lebbi utama, ajunan sa'at samangkèn panèka ètèmbhâng asolat sunnah 1000 raka'at. Amin. Saè, Bu. Mènangka neng pangajiân nèka, mon neng orkes ra-kora, nèka orkes. Tapè mon pangajiân, amin. Bânnè amin. Bânnè sanèka. Anèka akhlak, èngghi. È pangajiân nèka bân Allah, "Qad ghafartu lahum." Èsapora sadhâjâ-sadhâjâ dhusa-dhusa sè kakalèp dhâri bâri' dumalemma, taon sè la ampon kapongkor, ètarèma bâdâna neng è bulân È bâkto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalaksana'aghi Isra wal Mi'raj, yo, Rasulullah kènto kapangghi bân sarombongan lakè' bân binè' kalabân ngetthok pokangnga èpakon kakan dhibi' bân orèngnga. Rasulullah marèngès ngoladhi kaom ka'dinto. Di antara sè bânnya' panèka bâbinè', lalakè' ta' patè bânnya'. Samoghâ tadâ' neng kaulâ ajunan. Ngerra' pokang langsung madhâbu saanyama tanang, sabâb lèsan ampon èkunci bân Allah. Rasulullah apatanya, "Qala ya Jibril." Orèng kadi' ponapa ka'dinto, Malaèkat Jibril? Ma' pas bânnya' kaom bâbinè'? Ma' pas bânnya' orèng ngerra' dhâghingnga dhibi' èkakan dhibi'? Mayu kakan, dhâghingnga bâ'na rèya sè bucco' rèya kakan bâ'na mara ètapetthagi ka colo' panèka. Aponapa Malaèkat Jibril ajâwâb, "Ka'dinto Rasulullah, ommaddhâ ajunan odi' è alam dhunnya." Ommat ajunan odi' è alam dhunnya biyasa ghibah tatangghâ Rasulullah. Biyasa èrè ka tatangghâ Rasulullah. Rasulullah molar, Bu, tako' mè' dâpa' ka kaulâ ajunan. Parkara sè sanget èkasokanè Allah ghi' ka'dinto as-sholatu li waqtiha. Solat teppa' bâkto nèka bân Allah manossa èjhunjhung dhunnya akhèrat. Kèra siap lagghu' ngèssè'è masjid? Masjid kèra bâ' nga' nèka mon solat jamaah? Kaulâ pernah mangkadhâ ka Jhâbâ, mangkadhâ ka Sidogiri, ngonè'è sopir bâdâ ka'iyâ nèka. Ngonè'è sopir kaulâ solat Isya bâdâ ka'iyâ. Jama'ana binè'en bâdâ kapètto'. Èngghi, kaulâ atanya, "Lakar ta' bânnya' èngghi mon Isya?" "Èngghi, Nyi." "Napa sè bânnya'?" "Subuh." "Èngghi." "Anapa mon Isya?" "Paya kabbhi, Nyi." Jâwâbbhâ, "Oh," jâ' kaulâ. Kaulâ jâwâb, "Oh." Tapè ontong ghi' bâdâ èssèna. La kaulâ mènta tolong, as-sholatu li waqtiha, solat pateppa' bâkto, masjid èssè'è, mon terro salamet ka dhunnya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Atèna ajunan kosong dâri fikih. Yo, atèna kosong dâri fikih. Ta' ngajhi sakalè, messè ngajhi ta' manfaat èlmona, anapa? Ta' èjhâlânnaghi noro' muslimat ambu, fatayat ambu, kagiatan sabellâsân ambu, Al-Hidayah ambu. Jâwâbbhâ napa? Engko', engko', bâ'en, bâ'en. La ghânèka orèng sè sanget. È bâkto Rasulullah ka'dinto atanya polè, "Ponapa polè, ya Malaèkat Jibril? Ma' pas bâdâ sakalompo' polè orèng panèka bucco' bâdânna." Ka'dinto ommat ajunan Rasulullah, ommat sè dâ' remma, ommat sè biyasa èrè ka bhâlâ mon bâdâ tatangghâ lè-mellè, nyo'-nyo' dâdâna, dâk-ngedâkân dâdâna, èngghi. Anèka ghu'-aghu' bhâkal bucco' abâdâna. Mon bâdâ tatangghâ soghi, ajunan arasanan, "Dhu, la mellè mobil, palèng ro' ollèna ngarèdit," èngghi. Anèka ta' kèngèng. Sabâb ponapa? "Wa man asa'a fa 'alaiha." Orèng alako jhubâ' bhâkal èpolonga abâ'. Sè pentèng mangkèn sèttong, para hadirat. Barokana bulân Rejjeb. Sabâb nèka barokana pangajiân. Semoga bisa tapangghi dâ' bulân Rejjeb sè bhâkal dâteng polè. Kèrèng samangkèn adu'aaghi almarhum almarhumah dâri takmir masjid, almarhum almarhumah dâri Ustadz sinten? Bahruddin Rasyidi, adu'aaghi almarhum almarhumah dâri Nyai Maftuha, adu'aaghi almarhum almarhumah dâri Nyai Nadira, jhughân sadhâjâ sè hadir samangkèn panèka. Samoga paghi' tapangghiya bân sesepuh-sesepuh kita kalabân barokana pangajiân. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Jasad èpendem sè ngater molè karèja dhibi', na' poto padâ molè. Malaèkat nyèksa ta' burung polè, ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè, ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Ya Allah, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Sa'at samangkèn sè ngangka' tanang sè ètètèpè ajunan, ya Allah, jhâuwaghi dâri sèfat stroke tanang, ya Allah. Jhâuwaghi dâri sèfat dengki, ya Allah. Jhâuwaghi dâri sèfat takabbur, ya Allah. Sabâb sèfat takabbur kalabân sèfat dengki ka'dinto sè bisa ngakan amal-amal bhâghus abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Akowadhi, ya Rasulullah, unzur ilaina, ya Habiballah. Kolèpon ancor karna ta' ontong dâri tandhessa malaèkat sè mènthong. Arit-jerit mayyit mènta tolong dâri tandhessa malaèkat sè ngokon, dâri tandhessa malaèkat sè ngokon. Astaghfirullah. Kalabân aèng soccè sè ètètèpè ajunan, ya Allah. Pabisaghi istighfar polè abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Aèng soccè makhluk ajunan sè ètètèpaghi bâdâ jiwa raga abdhi dhâlem. Kalowar ka'dinto samoga dhâddhi aèng barokah, ya Allah. Allah. Bilâ pon patè dâpa' bâto, Allah. Sadhâjâna nyo'on èparèngè kakowadhân sareng ajunan kaangghuy ibadah, ya Allah. Namong sè bhâta amal ibadana tor panganggheppa alim olamana, tor panganggheppa ghuru bân olama. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin azim, la yaghfiru dzunuba illa Rabbul alamin. Masjid padhâddhiyâghi saksè, ya Allah. Panompa'aghi masjid paghi' bâdâ siratal mustaqim ajunan, ya Allah. Sè èsto bân sè ta' èstona ajunan papadâ'âghi paghi', ya Rasul. Ya Allah. Sapora'aghi dhusa abdhi dhâlem, ya Allah. Sapora'aghi dhusa rèng seppo abdhi dhâlem, ya Allah. Sapora'aghi dhusa-dhusana na' poto abdhi dhâlem, ya Allah. Papolongaghi sadhâjâ sè hadir sa'at samangkèn. Kaum muslimin sareng muslimat sè mèyarsa'aghi dhâbuna ajunan, ya Allah. Papolongaghi sè bisa nyabis astana ajunan, ya Rasulullah. Allahumma ftahna wa innaka khairul fatihin. Allahumma ansurna wa innaka khairun nasirin. Allahumma rzuqna wa innaka antal waliyyul mughniyul fattahur razzaq. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad. Langngè' bân bhumè sè bhâkal dhâddhiyâ saksè paghi' è ara mahsyar ajunan, ya Allah. Abdhina nyo'on dâ' ajunan, ya Allah. Hambana ajunan sè penno bergelimang kalabân dhusâ ka'dinto, ya Allah. Nyo'on papaso'aghi ka dâ' saghârâ-saghârâ ridhona katauhidanna ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ihdinas siratal mustaqim, samoghâ mangghiyâ jhâlân sè samporna, sè sa'at samangkèn tapangghiyân bân abdhina. Èparèngana kasuksesan na' potona, sukses nyembhâ ka Allah, sukses è dhâlem ibadah ka Allah. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamu